Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 24 tarík Januari 2024. Aijjar hóboror surhí. UNHCR or perecane Rohingya doriyat dhufar moot. NUG r PDF or hamla, military cót mootor hálot. UN or cif or aros, UN Security Council re kanun bodolibór, Dóin Afrikare rakíbor. Arkan State or perecane Rohingyar fuaindor kolej iskulor elómor forókor hálot. UN or cif or aros, Rohingyare monsomaik Borma wafes dibor. OIC r perecanire Indiyar Babri Mosjidore báñgiyóne Ram Mondir baindé de hálot. Arob decót toiyari Israelore ekcon loi larái bon goríbor hálot. Israelor hókumotor military 25 zon hañsé foijjonto Gazar modé aziya mara giyé buliyó IDF, Israel Defense Force or hotá hoiyé zimmadar adamor torfóttun hoiyé. Rohingya refugee Bangladecor kemor bídittún Malaysia, Indonesia border line e zaibolla kucíc goredde héndilla Rohingya ókkol Andaman doriyar modé becá becí jan ókkol hári zar goidde híyanor fúañti tuai lot nofadde héndilla Rohingya becá becí asé de héndilla mabula ínore zoldi hól gorí zaibolla buli UNHCR or hotá hoiyé zimmadar Mister Matthew torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti muúmikká Rohingya ókkolore hefazoti entezam loiyóna, basa loiyóna, muúmikká modot goríbolla de héndilla Andaman doriyar modé becá becí Rohingya ókkolor jan ókkol hári zar goidde hínore zoldi hól gorón becá becí zoruri de híyanor fúañti muúmikká kemor hálotoreyó cántir torof rakí Rohingyare diyan diyóna modot gorí zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de UNHCR report. Bormar bútore hátiyar dóijje de táiye de NUG r PDF or torfóttun military ókkolore hámla gorónor zoriya laráittu háriyóna Indiyar modé foóñiccé de héndilla military ókkol Bormar modé wafes dibolla toiyari gorédde thaimor modé plane or rasta hóraf ónor zoriya plane accident óiyona héndilla 10 zonor uore foijjonto military zohómor gáli óiye buliyó Indiyar hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla Myanmar Arkan State or bútore Buthidaung cóoror Yanchong or gáñthi ókkolore héndilla félaiyóna military council ókkol becá becí zar goidde híyanor fúañti Arkanor bútore net bon gorónor zoriya becá becí Rohingya de oinno community ókkol becá becí perecani loiyóna mukabela gorá foredde híyanor fúañti NUG r PDF de military council loiyóna laráir mukabelar modé military side or torfóttun 300 hañsé foijjonto military moot óina héndilla becá becí hátiyar ókkol kobza gorí loi faijjé buliyó NUG r PDF or torfóttun hoiyé. Yián óiye de NUG r report. Ugandar rajdháni Kampalar modé boithókot mocuwara goijjé de íbar modé UN or cif Mister Antonio Guterres or torfóttun muúmikká UN Security Council or modé fañssán dec asé de héçe bútore héndilla Afrika yó hámica zimmadar hísafe tákibolla buli UN or cif or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti muúmikká UN Security Council or bútore kessú larasara goríbolla de UN Security Council ore mozbut torika loi bañdiyóna héndilla Dóin Afrikar torfóttu yó abas diyé de híyanor fúañti héndilla larái ókkol gorédde mabelar uore pabondi lagaiyóna sáza di zaibolla buli UN Security Council or torfóttun mozbut torika loi gorí farde héndilla zagar modé Afrikare dibolla de muúmikká Afrika UN Security Council or modé tákon becá becí zoruri buliyó borosa gorír buliyó UN or cif or torfóttun aros goríleyó muúmikká aijjó sáf gorí zanit nofaré hondilla hálotor modé UN Security Council or ain kanun bodole de yíanor uore. Yián óiye de UN report. Myanmar Arakan State lóti cúru gorí Borma agagura héndilla Rohingyar gura fuain ókkol 10 klas fas óiye de héndilla de iskul foredde hítararé ezazot dileyó iskul edde kolej yunivarsitir modé becá-becí koum dórmo forok goríyona becá-becí taallukot rakí ham ókkol gorí aiyé de héndilla lotfa zar buliyó Rohingyar fuaindor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina. Ekká yunivarsitir modé héndilla órottakkar elómoré hásil goittó giyé de héndilla Rohingyar fuaindóre forok goríyona taallukot raké de yíanor uore becá-becí ferecani de héndilla Rohingyar fuaindóre órottakkar elómor modé foribálla kucíc goríyó becá-becí pabondi lagaiyóna Rohingyar fuaindóre ór-mikká uiththó nodde hálot loiyóna muúmikká Rohingyar fuainde iskul edde yunivarsiti edde héndilla honókka hamor modé Rohingyare síra gorí rakí hínsa torika loiyóna lotfa de héndilla becá-becí asé buliyó Arakan Stateor bítottún Rohingyar torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Yián óiye de yunivarsiti riport. Bangladecór hókumotor World Bankor dairektor Mistar Abdul Aide Bangladecór foreign ministar Doktor Hasan loiyóna boithókot mocora goijjé de íbar modé Rohingya ókkolóre wafes donor modé muúmikká World Bankor dairektoror torfóttun modot gorí zaibou de híyanor fúañtiyóna Rohingya ókkoloreyó kemor modé cántir torof rakíbolla buli kucícot tákibou de híyanor fúañtiyóna. Héndilla kemor bútore soledde Rohingyar mabolare duniyair torfóttu diyan diyóna modot gorí zaibolla de Rohingya ókkole saádde e motafek gorí Bormar modé wafes dibolla UNor cif Mistar Antonio Guterresor hotá hoiyá zimmadar Stephen Dujarricor torfóttun Bangladecór hókumotoré aros goijjé de híyanor fúañtina Rohingyaye nosaádde hé motafek Bormar modé wafes nodibolla aros goijjé de híyanor fúañtina Rohingya ókkole saádde hé motafek gorí nizor moncá maik loi cántir torof gorí don saá buliyó UNor torfóttun Bangladecór hókumotoré de intarneconalre aros goijjé. Yián óiye de Dhaka riport. Indiyar BJPr hókumotor Praim Ministar Modir hókumotor torfóttun Indiyar modé tarikot accíl de héndilla Babri Mosjidoré báñgiyóna héndilla Indiyar modé hóraf manúic ókkole mili mosjidoré cóhid goríyóna zaga yíanor modé Ram Mondir baindé de yíanor modé fura Indiyar modé becá-becí ferecani óde héndilla mabola ókkol gorí aiyér buliyó Indiyar siyasi dhaidor de héndilla Organization of Islamic Cooperationor zimmadar Mistar Hussain edde héndilla Council Foreign Minister OICr torfóttiyó becá-becí ferecani zahér goijjé de yíanor fúañtina. Babri Mosjidoré cóhid goijjé de thaimor modé 2000 uore foijjonto manúic mara giyé de, ér bútore becíca Musolman asé buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Ram Mondir furafuri baindá noóileyó Modir torfóttun híyanoré inauguration goríyóna lakór uore foijjonto manúic ókkol saitó aileyó Indian Prime Minister Modir torfóttun búthor mabola loiyóna siyasi torika loi mabola yián gorí aiccé buliyó héndilla siyasi dhaidor ókkole elan goijjé de híyanoré fúañtiyóna. Babri Mosjidoré báñgi de híyan ekkán Indiyalla de fura duniyar Musolmanolla ekkán ferecani óde héndilla ekkán mabola goijjé buliyó OICr torfóttunó hoiyé. Yián óiye de OIC Indiyar riport. Israelor Prime Minister Netanyahur torfóttun Folostinor uore zulum ókkol gorí aiyé de héndilla mabola ínoré action loiyóna hól gorí zaibolla buli Ijiptor rajdánir modé Kingdom Saudi Arabia Arab League ambassador Mistar Abdul Azizor torfóttun mabola ínoré kanuni de siyasi torika loiyóna hól goríbolla de Folostinor uore modot gorí zaibolla buli Arab League Council Ministryr torfóttun aziya muúmikká boithókot mocora gorí zaibou de híyanor fúañtiyóna Israelor uoreyó action loibou buliyó Saudi Arabor hókumote de héndilla Ijiptor modé boithókot mocora gorí zaibou de híbar modé elan goijjé de híyanor fúañtiyóna zoldi lorai bon goríyóna héndilla héndilla Folostin edde Israelor mafularé duniya state ore cántir torof hól goríbolla buli UN Human Rights Council edde UN Security Council or modé yó aros goijjé dé híyanor fúañti yó muúmikká larái bonno gorédde óile Arab League or torfóttun kanunir torof action loibó buli yó aziya elan goijjé. Yián óiye dé Saudi report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.